Tara dito. Dali, dali, tawid, dali. Iwanan mo si mama mo. Kate! Dali! Baba ka na! Baba! Kate! Parang uod ah. Baba na rito! Dali! Tara na! Tara, dali! Parang uod. Tara dito. Kay! Kaya niya, kaya lang kasi una-ulo. Una ulo. Susubsob yung ulo niya. Di, tawagin mo, Bi. Ayan na, lumabas na sa kama niya. Dali! Dali! Tara dito! Dito! Kate! Tara dito! Dito! Tara dito! Dali! Come on, baby! Come on, baby! Come on, baby. Ano, nag-ano na siya. Pogi talaga, oh. Doon, ano? Malapit na si Panot. Punta naman. Ha? Ha? Tara, dali. Tara dito. Ayan na. Malapit na siya. Ayan na. Hello. Hello. Good job. Galing naman ni Cade. Opo. Opo. Ay? Oink, oink. Cade! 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 Wow! Oink. Elbow! Wow! What's that? Dali! Dali, oh, dali dito! Dali, ikunin mo dito! Pinahirapan naman ako ng tita ko. Ayun na. Wow! Sabi niya ay putik lumayo. Wow! Cade! Wow! Nam-nam. Cade! Pinapunta mo ako dito, ah. Wow! Nam-nam? Nam-nam ya. Lunok siya. Nam-nam? Smile ka muna. Pogi, oh. Ang puti, oh. Healing. Nana. Bakit? Wow! Wow! Pogi. Wow! Okay, tata. Nagpapakute. Pogi ba yan? Kid daw ka, Kid. Kid daw, Kid. Cade. Kid daw ka. Wow! Pogi! No, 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 no. Wow! Natanggal na. Boobs. Hello. Sige, sige, sige. Sige, masundot ka. Hello!
Hello! Hindi mo na nakita si Miss Rachel. Nahiga ka, ah.